Presiden Prancis Emmanuel Macron resmi mengumumkan pengiriman pasukan militer ke Greenland, wilayah otonom milik Denmark. Langkah ini diambil di tengah ambisi besar Presiden Amerika Serikat Donald Trump yang kembali menegaskan keinginannya untuk mengakuisisi pulau terbesar di dunia itu. Apakah pengerahan pasukan Eropa ini jadi sinyal perlawanan terbuka antara sekutu NATO? Macron telah mengonfirmasi bahwa tim awal militer Prancis telah mendarat di Greenland. Pasukan Prancis yang berada di Greenland itu terlibat menjadi bagian dari latihan militer bertajuk Arctic Endurance yang diinisiasi oleh Denmark. Tak tanggung-tanggung, Macron berjanji akan memperkuat kehadiran mereka dengan sumber daya darat, udara, hingga laut dalam beberapa hari mendatang. Hal itu Macron sampaikan dalam pidato tahunan di Pangkalan Udara Istres, Prancis Selatan pada Kamis 15 Januari 2026. La France a décidé de se joindre à l'exercice qui a été programmé et lancé par le Danemark de manière souveraine et indépendante dans le cadre d'Arctic Endurance. Une première équipe de militaires français est déjà sur place et sera renforcée dans les prochains jours par des moyens terrestres, aériens et maritimes. Et je remercie le SEMA d'avoir rapidement, au contact de son partenaire danois, organisé les choses et su répondre présent aux demandes très concrètes qui étaient formulées. C'est le rôle que la France doit jouer, celui d'être disponible face à l'évaluation de la menace, de savoir s'adapter et d'être aux côtés d'un État souverain pour protéger son territoire. Di kesempatan yang sama, Macron menyebut bahwa Perancis dan negara-negara Eropa lain harus hadir di saat mereka mengalami krisis eksistensial. Dan secara terang-terangan, Macron menyebut Greenland merupakan wilayah NATO yang saat ini mengalami ancaman luar. Macron menyebut karena Greenland berada di bawah Denmark dan Denmark adalah anggota NATO, maka Prancis dan negara NATO lainnya harus bergerak sesuai dengan pasal 5 Perjanjian Aliansi. Meski demikian, Macron tak menyebut secara langsung bahwa ancaman yang dimaksud adalah Amerika Serikat. La France et les Européens doivent continuer, partout où leurs intérêts sont menacés, d'être là sans escalade, mais intraitables sur le respect de la souveraineté territoriale. J'évoquais l'Ukraine. Au Groenland, territoire autonome du Royaume de Danemark, les Européens ont une responsabilité particulière. Car ce territoire appartient à l'Union européenne, car ce territoire est aussi celui d'un de nos alliés de l'OTAN. Meski Inggris dan Belanda juga mengirimkan personel, tapi jumlahnya sangat kecil. Baik Inggris maupun Belanda hanya mengirim 1 personel. Kehadiran minim Belanda dan Inggris itu seolah menunjukkan bahwa gerakan perlawanan dari NATO itu lebih bersifat simbolis secara politik daripada kekuatan tempur. Menanggapi pergerakan militer Eropa, Gedung Putih tampak tak bergeming. Sekretaris Pers Gedung Putih Caroline Leavitt menegaskan bahwa kehadiran Prancis maupun negara NATO lainnya tidak akan mengubah niat Trump untuk menguasai Greenland. Hal itu Leavitt sampaikan pada Kamis 15 Januari 2026. Thank you, Caroline. What about when Greenland Europe reportedly sent troops over there? Does that change at all what the president is doing on this? And then Your first question on Greenland, I don't think troops in Europe impact the president's decision-making process, nor does it impact his goal of the acquisition of Greenland at all. Adapun sehari sebelumnya pada Rabu 14 Januari 2026, Trump menegaskan kembali bahwa ia membutuhkan Greenland untuk keamanan nasional. Trump menyebut jika dia tidak mengakuisisi Greenland, maka China dan Rusia yang akan mengambil posisi itu. Karena Trump menyebut Denmark tak bisa melindungi Greenland. Sambil berseloroh, Trump menyatakan yang bisa dikirim Denmark hanyalah kereta luncur anjing tambahan.